האלט אין פרק ט"ז, שערים התחלת ותלמוד תורה שכנגד כולן וואס עס שטייט ויתר על כן. אין דעם פרק אין פרק ט"ז קומט בהמשך צו די פאריגע פרקים וואו דער אלטער רבי רעדט ארום די עבודה פון א בינוני. און דא אין דעם פרק שטעלט ער אוועק דא צוויי כללים בנוגע עבודת הבינוני, יישר כח. דער ערשטער כלל האבן מיר געלערנט איז אז דער עיקר פון עבודה ביי א בינוני איז למשול ולשלוט על הטבע שבחלל השמאלי. אין אנדערע ווערטער, ביי א צדיק וואס האט שוין איבערגעמאכט זיין טבע, איז ביי אים די אהבת השם פון דעם צדיק דאס אליין איז די מטרה. די אהבת השם, די צדיק דארף נישט ארבעטן אויף זיך מזכך זיין, ער איז שוין מזוכך אינגאנצן. איז דאס די צדיק האט אהבת השם, איז ביי אים די אהבת השם עבודה כשלעצמו, דערפאר ביי אים די אהבת השם גאר אויף א הויכע מדריגה. ביז כמעט מ'האט געלערנט אין פרק י' אז וואס איז דער דרגה פון די אהבת השם פון א צדיק, אהבה בתענוגים, להתענג על השם, שמחו צדיקים בהוויה. ביי א בינוני וואס ער דארף זיך נאך פארנעמען אין זיך מזכך זיין, ער איז נאך נאך נישט קיין מזוכך, ער דארף נאך ארבעטן מיט זיין טבע, איז דאס איז זיין עיקר עבודה. דער אהבת השם זיינער איז נישט קיין ענין לעצמו, דער אהבת השם איז א מטרה, איז א, אנטשולדיגט, אן אמצעי, אויף כדי דורך דעם זאל ער קענען מושל זיין אויף זיין טבע. ווי דער אלטער רבי רעדט באריכות אין פאריגן פרק, אז דווקא דורך התבוננות אין גדלות השם, אדער על כל פנים דורך מעורר זיין די אהבה מסותרת, דווקא דורך דעם קען ער מושל זיין אויף זיין טבע און אים איבערמאכן. דאס זאגט דער אלטער רבי אין דעם ערשטן כלל, העיקר הוא, די כלל גדול, העיקר הוא, למשול ולשלוט על הטבע שבחלל השמאלי, דורך דער התבוננות אין גדלות אין סוף. דאס איז דער ערשטער כלל, יעצט וועלן מיר לערנען דעם צווייטן כלל. ויתר על כן צריך לידע כלל גדול בעבודה לבינוני, שגם אם אין יד שכלו ורוח בינתו משגת להוליד אהבת השם בהתגלות לבו, שיהיה לבו בוער כרשפי אש וחפץ בחפיצה וחשיקה ותשוקה מורגשת בלב לדבקה בו, רק האהבה מסותרת במוחו ותעלומת לבו. בהמשך וואס מ'האט פריער גערעדט. היות אז ביי א בינוני די אהבת השם ביי אים איז נישט דער מטרה, נאר די אהבת השם איז דער אמצעי אויף צוברענגען אויף למשול ולשלוט על הטבע שבחלל השמאלי, ממילא זאגן מיר אזוי, ביי דעם בינוני, דער עיקר וואס איז נוגע איז וואס וועט אים צוברענגען צו דער עבודת השם, דער אהבה איז נישט קיין ענין לעצמו, און דערפאר אפילו אויב ער האט א אהבה, וואס דער אלטער רבי רופט עס אן, דאס איז נישט קיין אהבה בהתגלות הלב, נאר דאס איז א אהבה מסותרת במוחו ותעלומת לבו. כ'וויל אפטייטשן אפאר ווערטער פאר מ'לערנט אינעווייניג. וואס איז טייטש פון די ווארט אהבה? איז ווי מיר זענען גוט באקאנט, בשעת א מענטש איז זיך מתבונן אין א געוויסן זאך, אין די טוב פון א געוויסן ענין, ווערט ער נתעורר, איז דער שכל לאחרי ההתבוננות קומט צו א מסקנא וואס מ'רופט אן א בכן, אז אויב אזוי דער ענין איז כך וכך, דארף מען דאך ליב האבן דעם זאך, דאס איז א זאך א גוטע זאך דארף מען אים ליב האבן, און במילא ווערט דער לב נתעורר מיט אהבה צו דער זאך. וואס איז די טייטש פון די ווארט אהבה? די טייטש פון די ווארט אהבה מיינט א משיכה, א צי. א צי. א מענטש וואס האט אהבה צו א זאך, אפילו א דבר גשמי, מען האט ליב א גשמיות'דיגע זאך, זיצט זיך נישט רואיג אין בענקל, נאר עס ציט זיך, ער זוכט, ער טוט כל מה שביכולתו, ער לויפט ארום, ער איז אומרואיג, ווי קען איך צוקומען צו דער זאך? אז א מענטש האט אהבה צו א חבר איז ער נישט רואיג, ער זוכט ווי די הארץ קלאפט ביי אים, מיר נישט וואס טו איך דא, איך מוז זיין לעבן מיין חבר, און איך טו און איך זוך כל מיני אופנים און כל מיני וועגן ווי צו איינשטילן דעם צמאון. והיה אז א מענטש איז זיך מתבונן אין א געוויסן אין אהבת השם, וואס די סדר הדברים איז אז דער התבוננות אין גדלות השם, וואס די סדר הדברים איז אז דער התבוננות דארף אים צוברענגען צו אהבה מורגשת, ער זאל פילן, די הארץ זאל קלאפן מיט אהבה צו דעם אייבערשטן, ער זאל פילן אומרואיג, ער זאל פילן א משיכה א צי, ער גייט אויס צו אלוקות, און דא איז נישטא קיין אהבה בהתגלות הלב. אלטער רבי רופט עס אן, ס'איז אהבה מסותרת במוחו ותרעומת לבו. די אהבה איז באהאלטן אין דעם הארץ, ס'איז נישטא קיין אהבה גלויה, די הארץ קלאפט נישט, די הארץ ברענט נישט, די הארץ פלאקערט נישט. דהיינו, נאך אפאר שורות, שהלב מבין ברוח חכמה ובינה שבמוחו גדולת אין סוף ברוך הוא. ער האט זיך מתבונן געווען אין גדלות השם דורכן חכמה און בינה וואס ער האט אין מח. און וואס מיינט גדלות השם טייטשט דער אלטער רבי אפ דכולא קמיה כלא חשיב ממש, זייער נוגע דער שורה. ווען א איד קען זיך מתבונן זיין אין גדלות השם קען ער טראכטן וועגן דעם אז מה רבו מעשיך השם, דער אייבערשטער איז זייער גרויס, ער האט באשאפן די גאנצע וועלט, באשאפן אלע עניינים, אבער דא טראכט ער א העכערער ענין, טאקע דער אייבערשטער האט באשאפן די גאנצע וועלט, אבער כולא, די גאנצע וועלט, אלע עולמות זענען כלא חשיב לגבי דעם אייבערשטן, ס'איז אינגאנצן נישט תופס מקום, ער איז זיך מתבונן אין דעם אין ערוך, אין דעם ריחוק הערך פון וועלט לגבי דעם אייבערשטן. וואס ברענגט עס צו, וואסערע תנועה ברענגט עס ביי א מענטשן? פילט ער אז א איד איז זיך מתבונן אין מה רבו מעשיך השם ונפלאות הבורא און דער אייבערשטער האט באשאפן יעדער זאך און דער אייבערשטער איז משגיח אויף יעדער זאך און דער אייבערשטער איז משביע לכל חי רצון מיט אלע זאכן, דאס ברענגט א מענטש צו א תנועה פון קירוב צו אלוקות. און בשעת א איד זאל טראכטן וועגן דעם וואס כולא קמיה כלא חשיב, וועגן דעם ריחוק הערך וואס איז דא פון וועלט צו דעם אייבערשטן, יעמאלט קומט ער צו נישט צו א תנועת הקירוב, ער קומט צו צו א תנועת הריחוק, ווי ווייט איז ער? און כתוצאה מכך שטייט ער אין א תנועה פון א צמאון, גייט ער אויס, אים איז נישט גוט דא. אז א איד זאל טראכטן וועגן מה רבו מעשיך, ווי דער אייבערשטער געפינט זיך דא למטה און קוקט אויף אים, פארקערט, איז מיר דא זייער גוט, איך בין נאנט, איך דארף ערגעץ נישט לויפן. אבער א איד זאל טראכטן וועגן דעם אז כולא קמיה כלא חשיב, פילט ער א אומרואיגקייט. דארף דאס דאך דארף דאך דאס בסדר הדברים מעורר זיין ביי אים אז די הארץ אנהייבן קלאפן מיט א צמאון, איך וויל אויסגיין. דא אבער איז ער צוגעקומען צו א אהבה, אבער וואס? נישט קיין אהבה מורגשת. נאר וואס דען? ווי דער אלטער רבי זאגט ווייטער אשר על כן יאתה לו יתברך, וואס מיינט יאתה? עס איז פאסיג, ס'דארף אזוי זיין, שתכלה אליו נפש כל חי להידבק ולהיכלל באורו. ער קומט צו א מסקנא אז אזוי דארף זיין, אזוי מאנט זיך, אזוי מאנט זיך, סיי ס'מאנט זיך בנוגע נפש כל חי, וגם נפשו ורוחו אשר בקרבו כך יאתה להן להיות כלות אליו בחשיקה וחפיצה לצאת מנרתקן, וואס איז דער נרתק פון דעם נפש ורוח, דער נרתק וואס האלט דעם נפש ורוח הוא הגוף לדבקה בו, דאס איז דער מסקנא וואס ער קומט צו, אזוי דארף זיין. דער מסקנא וואס יאתה אזוי דארף זיין, רופט דער אלטער רבי אן בלשון הלב מבין. ס'איז נישט נאר א שכליות'דיגע מסקנא, ס'קומט אן אין הארץ אויכעט, נאר אין הארץ גופא איז דאס תעלומות הלב, נישט בהתגלות. אין אנדערע ערטער אין חסידות רופט זיך עס אן א הסכמה, א הסכם. בשעת א מענטש איז מסכים אויף א געוויסע זאך, איז נישט נאר א הסכם בהסכם במח, ס'איז דא א געוויסער הרגש, אבער דער הרגש איז נישט בהתגלות. דוגמא לדבר, א דוגמא אויף דעם קען מען דאס ממחיש זיין, ווען א מענטש למשל גייט ארבעטן. שוין דערמאנט לעצטע מאל בקצרה, א מענטש גייט ארבעטן, זאג יעדער מענטש האט א געשמאק בהתגלות, עס ברענט, ער שטייט אויף אינדערפרי, ער האט א אהבה בהתגלות הלב, ער וויל ארבעטן, אז מען האט א אהבה בהתגלות הלב, די פשט איז נישט רואיג, מען ווארט שוין, ווען קען איך שוין גיין ארבעטן, עס ברענט אים, די הארץ קלאפט, איך קען נישט ווארטן ביז איך גיי ארבעטן, א נארמאלער מענטש האט נישט קיין אהבה בהתגלות הלב צו גיין ארבעטן, מצד שני, בשעת ער גייט ארבעטן, ס'איז דא א געוויסער הסכמה, די הארץ איז לעבט מיט און איז מסכים צו דעם, דא איז דא א געוויסער הרגש אין דעם, והא ראיה מיר זעען אז טאמער א מענטש האט אינגאנצן נישט קיין הרגש אין זיין ארבעט איז אים זייער שווער גיין ארבעטן, ס'איז דא מענטשן וואס זיי האבן א געוויסן דזשאב און זיי בייטן דעם דזשאב, זיי גייען אוועק, פארוואס? איך האב נישט א געשמאק אין דעם, ווער האט געבעטן האבן א געשמאק, מאכסט דאך פרנסה, איך קען נישט, איך גלייך נישט דעם ארבעט, אז גלייכן דעם ארבעט? יא, א מענטש דארף פילן א געוויסן הסכמה, א געוויסן צופרידנקייט מיט דעם ארבעט, עפעס א געוויסן הרגש דארף זיין. איז דא איז דער פשט אז דער מח האט זיך מתבונן געווען אין די נחיצות אז מ'מוז ארבעטן, מ'מוז ברענגען פרנסה אין שטוב, און דער מח האט גע'פועל'ט אויף דעם לב, בתעלומות הלב, איז די לב פילט אז ס'דארף אזוי זיין, כאטש ער האט נישט קיין אהבה גלויה, אבער א הסכם בלב. א הרגש נעלם בלב איז פאראנען, און דערפאר על כל פנים בנוגע למעשה גייט ער, ער קאמפלעינט נישט יעדן טאג, ער קוועטשט נישט, ער גייט, ער גייט בשמחה וטוב לבב, לאמיר אזוי זאגן. און על דרך זה אין עבודת השם, ס'איז דא א געוויסע, נישט נאר א, ס'איז נישט נאר א קאפ מסקנא, נאר אויך א געוויסע הארץ מסקנא, דא איז דא א הסכם בלב אז ס'דארף זיין, ס'מאנט זיך אזוי, דאס איז די ריכטיגע זאך אויף צו טון. הא גופא אז א איד קומט צו צו דער מסקנא אז ווי וואלט געדארפט זיין, וואלט געדארפט זיין יעשה להן אויף כלות אליו, וואס איז כלות אליו? כלות אליו אז די נפש זאל ארויסגיין פון דעם נרתיק, כאמור לעיל, דאס איז א תוצאה פון וועלכער התבוננות? פון דער התבוננות פון כולא קמיה כלא חשיב. ווען א איד זאל טראכטן וועגן דעם קירוב זיינע צו דעם אייבערשטן, וואס דארף איך גיין כלות הנפש? פארקערט, דער אייבערשטער איז דא, ווי ער איז דא למטה, נפש בגוף, דארף ערגעץ נישט גיין. אבער היות כאמור לעיל אז ער טראכט זיך אריין אין דער התבוננות אין דעם ריחוק אין דעם כלא חשיב, ברענגט עס צו דער מסקנא ווי דארף זיין לצאת מנרתיקה. אלא מה, רק שבעל כרחן חיות הנה בתוך הגוף, ער האט נישט קיין ברירה. וצרורות בו כאלמנת חיות, ער האט נישט קיין ברירה, אזוי ווי א אלמנה חיה וואס די פשט איז אלמנה שהלך בעלה למדינת הים, זי וויל חתונה האבן, זי וויל זיך אפטיילן פון אים און זי קען נישט ווייל ער ערגעץ וואו דרייט ער זיך, און נישט געגעבן קיין גט, איז זי אזוי ווי אן איז זי אן עגונה, איז זי געבונדן מיט אים בעל כרחה, די נפש וויל ארויסגיין, זי קען נישט ארויסגיין, בעל כרחך אתה חי, ווי שטייט אין משנה, איז די נפש צוגעבונדן צו דעם גוף, בעל כרחו פון דעם גוף. נו, וועט ער קומען צו א מסקנא, פיין, וועל איך נישט ארויסגיין פון דעם גוף, וועל איך האבן דעם אייבערשטן דא למטה, איך וועל זיצן דא אין דעם גוף און איך וועל טראכטן וועגן דעם אייבערשטן. זאגט דער אלטער רבי, ניין, קענסט דאך נישט. ולית מחשבה דילהון תפיסא ביה כלל, וויפיל דו וועסט טראכטן און פארשטיין וועגן דעם אייבערשטן וועסטו נישט האבן קיין תפיסה אין אלוקות, כי אם כאשר תפיסה מתלבשת בתורה ובמצוותיה כמשל המחבק את המלך הנ"ל, וואס דאס גייט דער אלטער רבי צוריק צו פרק ד', וואס דארט האט דער רבי געזאגט דעם זעלבן לשון. אבל הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו דף ט עמוד א', לית מחשבה תפיסא ביה כלל, כי אם כאשר תפיסה מתלבשת בתורה ומצוותיה. אויף דעם פרעגט דער אלטער רבי א שאלה איי די תורה איז דאך מלובש אין דברים גשמיים, אויף דעם זאגט ער איז כמחבק את המלך אז אין הפרש אויב ס'איז לבוש לבוש אחד צו לבוש כמה לבושים, און ממילא קומט אויס ער האט א געוואלדיגן צמאון. נאר וואס דען ער ווייס אז די איינציגע וועג ווי ער קען איינשטילן דעם צמאון איז נאר דורך תורה ומצוות, ואילו זה איז אלץ טראכט ער יעשה להן לחבקו מוז ער מחבק זיין דעם אייבערשטן בכל לב ונפש ומאוד מיט א שטארקער און גאר א שטארקער אהבה, דהיינו קיום התרי"ג מצוות במעשה ובדיבור ובמחשבה. וואס איז מחשבה שהיא השגת וידיעת התורה כנ"ל, וואס דער אלטער רבי גערעדט אין אנהייב פון פרק ד', דער אלטער רבי האט מפרט געווען ווי מ'איז מקשר די דריי לבושים מיט דעם אייבערשטן האט ער געזאגט אז מעשה איז פשט דער מקיים כל מצוות מעשיות. בדיבור איז ער עוסק בפירוש כל תרי"ג מצוות והלכותיהן, ובמחשבה איז ער משיג כל מה שאפשר לו להשיג בפרדס התורה. אויף דעם זאגט ער דא אז בשעת דורך קיום התרי"ג מצוות במעשה ובדיבור ובמחשבה, הנה כשמעמיק בענין זה, דאס אלץ איז וואס ער טראכט אריין און ער איז זיך מתבונן און ער קומט צו צו דעם און ער טראכט זיך אריין בתעלומות תבונות ליבו, וכאמור לעיל אז ס'איז, דער אלטער רבי איז מדגיש אז ס'איז נישט נאר א א שכל'דיגער התבוננות וואס ס'בלייבט אין שכל, א קאלטער שכל וואס האט, נאר ס'קומט בפירוש אן אין דעם הארץ, נאר דער אלטער רבי רופט עס אן ס'איז תעלומות תבונות ליבו, ומוחו ופיו וליבו שווים, דאס הייסט שמקיים כן בפיו כפי אשר נגמר בתבונת ליבו ומוחו, ער טוט טאקע אזוי בפועל, דהיינו להיות בתורת השם חפצו ויהגה בה יומם ולילה בפיו, וכן הידיים ושאר איברים מקיימים המצוות כפי מה שנגמר בתבונת ליבו ומוחו, פירט ער אדורך אט דער מסקנא וואס ער איז צוגעקומען אין דעם שכל און דער הסכמה וואס ער איז צוגעקומען אין הארץ, איז במילא הרי תבונה זו מתלבשת, דא קומט דער כלל, דא פירט ער אויס דעם כלל, הרי תבונה זו מתלבשת במעשה דיבור ומחשבת התורה ומצוותיה, להיות להם בחינת מוחין וחיות וגדפין לפרחא לעילא כאילו עסק בהם בדחילו ורחימו ממש אשר בהתגלות ליבו. לאמיר זיך אפשטעלן אפאר מינוט ארומרעדן אביסל וואס דער אלטער רבי איז דא מחדש געוועזן. לאמיר צוריקגיין תניא פרק ד'. ס'איז א יסוד גדול אין תניא בכלל אין חסידות. דער רבי זאגט אין פרק ד', פארוואס דארף א איד האבן אהבת השם און יראת השם, זאגט דער אלטער רבי אזוי, כי האהבה היא שרש כל רמ"ח מצוות עשה, און יראה היא שרש לשס"ה לא תעשה. פארוואס איז אהבה די שרש פון מצוות עשה? ווייל בלעדיה אין לן קיום אמיתי, כי אם מקיימן באמת ואוהב את שם השם וחפץ ודבקה בו באמת. אהבה ברענגט צו צו רמ"ח מצוות עשה. וואס מיינט דאס אז אהבה ברענגט צו צו מצוות עשה? איך קען נישט טון א מצוה אן אהבת השם. אסאך אידן וואס טוען מצוות האבן נישט קיין אהבת השם. זאגט דער אלטער רבי ס'איז נישט קיין המקיימן באמת. וואס מיינט ס'איז נישט באמת? אן א חיות, האט נישט די אמת'ע געשמאק. קען האבן א געשמאק מצד פניות, דאס קען ער יא האבן, אבער האבן א חיות מצד דעם וואס דעם אייבערשטן איז א מצוה, אויף דעם דארף ער האבן אהבת השם. דאס רעדט דער אלטער רבי באריכות שפעטער פרק ל"ט, פרק ל"ט און מ' אין תניא, זאגט דער אלטער רבי אז אז כדי א מענטש זאל טון זאל טון א זאך זאל טון א זאך פאר זיין חבר, מוז עס זיין נאר בשעת ער האט אהבה צו אים. בשעת ער האט נישט קיין אהבה, נאר אפשר נאר א כללית'דיגער ענין, דער אלטער רבי רעדט דא באריכות, אינטערעסאנט, אין פרק אין פרק ל"ה, ל"ו, ל"ז, דריי פרקים, דריי לאנגע פרקים תניא, רעדט דער אלטער רבי ארום די מעלה פון מעשה, און ווי די כוונת הבריאה איז, דער אייבערשטער האט געוואלט האבן א דירה דווקא דא למטה בתחתונים, דערפאר איז די כוונה דווקא מצוות מעשיות. דערנאך וועט איר א קוק טון דא אין דף נ עמוד א' די צוויי נקודות בערך זיבן שורות פון אויבן, נאכדעם אז דער אלטער רבי איז מסביר ווי דער עיקר איז דווקא דער ענין המעשה, און דערפאר איז אפילו אן כוונה איז מען בדיעבד איז מען יוצא, על כל פנים ער האט געטאן די מצוה במעשה, זאגט דער אלטער רבי די צוויי נקודות, אך אף על פי כן אמרו תפילה או שאר ברכה בלא כוונה הן כגוף בלא נשמה. דא פון לאחרי דריי פרקים וואס ער איז מסביר אז די כוונה איז דווקא מעשה, גייט דער אלטער רבי אויף צוריק, אבער ס'מוז זיין כוונת המצוות, דאס רעדט ער באריכות מ'וועט לערנען אם ירצה השם אין פרק ל"ח, אין פרק ל"ט, און אין פרק מ' פון תניא. וואס איז דער וואס איז דער נחיצות פון אהבת השם, נאר איין שורה דא אין דף נ ג עמוד ב', נ ג עמוד ב', דאס איז שורה מתחלת הגילוי אין צווייטן האלב פון דעם עמוד, זאגט דער אלטער רבי אזוי כי כמו שאין אדם עושה דבר בשביל חברו למלאות רצונו אלא אם כן אוהבו ירא ממנו. כך אי אפשר לעשות לשמו יתברך באמת למלאות רצונו לבד בלי זיכרון והתעוררות אהבתו ויראתו כלל. אויף טון א זאך פאר א חבר, און נאכאמאל, א מענטש טוט, מיר טון אלעמאל זאכן פאר חברים, אבער עס איז מיט א פניה. וואס איז א פניה? איך מיין האב איך אביסל אריינגעמישט א אייגענע כוונה אויכעט אין דעם, איך טו פאר יענעם ווייל מארגן וועט מארגן וועל איך דארפן האבן א טובה פון אים, וועל איך טון צוריק, אבער אריינגעמישט עפעס א כוונה, א כוונה צדדית, אויף טון א זאך, ווייל דער רבי זאגט למלאות רצונו, אז די כוונה איז נאר ווייל יענער וויל און מער נישט, אויף דעם דארף מען האבן אהבה, ווען איך האב נישט קיין אהבה פאר מיין חבר, וועל איך נישט טון נאר פאר יענעם, און על דרך זה אין עבודת השם, עס זאל זיין אן א פניה מוז זיין מיט א תנועה פון אהבת השם. דערפאר ווייסן מיר אז כאטש אז מצד אחד איז דער עיקר טאקע כאמור לעיל טאקע די מעשה המצוות, מ'וועט נאכאמאל ס'איז א סוגיא ארוכה מ'וועט לערנען אם ירצה השם אנקומען דארטן, דאס איז דער אלטער רבי מסביר און מדגיש באריכות אין תניא אז דער עיקר איז דווקא די מעשה, דאס איז דער רצון העליון, און דווקא דאס ברענגט דער אמת'ע דביקות, ווי מ'האט ערשט געלערנט כי אם כאשר תפיסה בתורתו, און דווקא דורך תורה און מצוות איז דעם אייבערשטנ'ס רצון, אבער ביחד עם זה מוז זיין אהבה ויראה. אהבה ויראה ווערט אנגערופן דער חיות פון דער מעשה המצוה. א איד זאל טון א מעשה המצוה אן אהבה ויראה, ער האט געטון די מצוה, ער האט יוצא געווען, אבער עס פעלט דער חיות. מ'זאגט א חיות אין די זאך. האבן חיות אין די זאך, טאקע האבן א געשמאק אין דעם, און א געשמאק אן א פניה, נישט א געשמאק פאר זיך, א געשמאק צו דעם אייבערשטן, מוז זיין אהבת השם. דערפאר, לשון הזוהר איז, אז אהבה ויראה איז אנגערופן די גדפין. זוהר זאגט אז אורייתא בלא דחילו ורחימו לא פרחא לעילא. א איד זאל לערנען תורה אן אהבה ויראה, עס גייט נישט ארויף, ס'פליט נישט. וואס איז די הדגשה גדפין? פונקט אזוי ווי א עוף, איז די עיקר פון דעם עוף איז דאך נישט די כנפיים, ברענגט די אלטע רבי א משנה אין סוף פרק מ' אין תניא, ניטלו אגפיה כשרה, איז די עיקר פון דעם עוף איז די עוף, נישט די פליגל, נישט די כנפיים, די כנפיים איז נאר געמאכט געווארן זאל קענען עולה זיין למעלה, קען קענען ארום פליען, די זעלבע זאך די עיקר די מעשה המצוה, נאר עס מוז האבן גדפין, מוז האבן די כנפיים וואס גיבן אים אריין חיות. און דאס רופט זיך אן פרחא לעילא. וואס מיינט פרחא לעילא? גייט ארויף למעלה, פליט וואס פליט ארויף. וועגן דעם איז אויך דא א גאנצע אריכות אין יענע פרקים תניא, ל"ט, מ', און דא אויכעט בקיצור, געבן א שטיקל הקדמה. בשעת מיר זאגן א זאך פליט ארויף אדער פליט ארויף אדער פליט ארויף, מיינט דאך נישט אז ס'איז דא עטליכע פלארס ווי ארויפפליען. שאלה איז צו וועלכע מדריגה זענען די תורה און מצוות שייך. בשעת א איד טוט א זאך, א מצוה, במעשה, בגשמיות, דא למטה אין עולם הזה הגשמי, עולם הזה הגשמי איז א ארט וואו דא איז דער חיות אלוקי גאר גאר בצמצום, גאר בהעלם בהסתר. במילא איז דא אין דער וועלט איז דער אור אלוקי נישט מאיר. און וויבאלד דער אור אלוקי איז נישט מאיר, איז א איד זאל טון די מעשה המצוה, איז דער אור אלוקי וואס ער האט ממשיך געוועזן דורך דער מעשה המצוה קען דא נישט מאיר זיין. כדי אז דער אור אלוקי וועלכער ער האט ממשיך געווען דורך די מעשה המצוה זאל מאיר זיין, מוז דער מעשה המצוה אדער דער לימוד התורה זיין שייך צו א העכערע וועלט, א וועלט וואס איז שייך צו גילוי אלוקות. וואו איז דער וועלט? פארשידענע מדריגות, עולם היצירה, עולם הבריאה, עולם האצילות, פארשידענע דרגות. נאכאמאל מדגיש זיין, ס'איז זייער נוגע אז מ'רעדט דא די עניינים, בשעת מ'רעדט דא דא דרגות אצילות, בכללות פיר עולמות אצילות בריאה יצירה עשייה, ס'איז נישט קיין דבר מקום גשמי וואס מיר זאגן, אבער ווי דער רמב"ם זאגט עס אין הלכות יסודי התורה פרק א', ווען ער רעדט וועגן ווען ער רעדט וועגן די מלאכים, און ער זאגט אז ס'איז דא. כמה וכמה דרגות, זה למעלה מזה, אישים, שרפים, חיות, פארשידענע, עס מיינט נישט למעלה במקום, עס מיינט למעלה אין דרגה, עס איז דא מלאכים וואס זענען נענטער, האבן מער השגה דעם אייבערשטן, און עס איז דא מלאכים וואס זענען ווייטער. על דרך זה בשעת מיר זאגן א נשמה וואס איז שייך צו עולם האצילות, וואס מיינט ער שייך צו עולם האצילות? ער לעבט נישט דא, אוודאי ער איז דא, אבער וואס מיינט דא? ער איז דא אבער ער געפינט זיך בדרגות האצילות, משה רבינו איז געווען א נשמה דאצילות, ער איז געווען דא למטה, נישט נאר איז ער געווען אין הר סיני, אויך ווען ער איז געווען דא למטה איז ער געווען א נשמה דאצילות, ער איז געשטאנען אין דער דביקות פון עולם האצילות, און דער העלם והסתר, די גשמיות פון וועלט האט אויף אים נישט מסתיר געווען, דאס איז די פשט. שטייט אויף די בעל שם טוב שטייט אז ער איז געווען טאקע און ער געלעבט דא למטה אין א וועלט פון זמן ומקום וזמן, אבער זמן ומקום האבן נישט מסתיר געווען, ער איז געווען אזוי ווי זמן זמן בית ה געשטייט אזוי אזוי ווי בית המקדש, סאו די ס'האט נישט מסתיר געווען די גאנצע מושג פון זמן ומקום, ער האט נישט געלעבט זיך מוצאי שבת, זאגט דערמאנט א ווארט פון די בעל שם טוב, ס'ווערט אראפגעבראכט אז צמח צדק ברענגט אין דרך מצוותיך א מעשה פלא. שטייט אז דער בעל שם טוב האט געשריבן אמאל א בריוו צו זיין שוואגער רבי גרשון קיטוב וואס האט געלעבט יעמאלט אין צפת, אז ס'קומט אים א געוויסער עונש מלמעלה אויף דעם וואס ער האט נישט מוחה געווען אויף א בזיון תלמיד חכם. איז רבי גרשון שרייבט אים צוריק א בריוו אז דער אמת ביסט גערעכט ס'איז טאקע געווען אזא מעשה, אבער די זאך איז אז בשעת ער האט געשריבן די בריוו איז די מעשה נישט געשען. געשען שפעטער. ער האט נישט געשריבן דעם בריוו אז ס'גייט זיין אזא זאך, ער האט געשריבן כאילו ס'האט שוין געטראפן. נישט קיין, ס'איז א רוח הקודש מיינט איך ווייס וואס גייט זיין, איך בין יודע עתידות. נישט קיין ענין פון יודע עתידות, ער האט געשריבן אז ס'איז געווען א זאך וואס איז נאכנישט געוועזן. איז דער צמח צדק מסביר די פשט אזוי, ווייל וואס העכער מ'איז, איז ווי שטייט אז אין משנה אז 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 אלף שנה איז כיום אתמול, וואס העכער איז ווייניגער די התחלקות הזמן. ער איז געווען יעמאלט ווען ער האט געשריבן דעם בריוו איז ער געווען בדרגת עולם היצירה, אין עולם היצירה איז דארטן פופצן יאר איז כולל אין איין רגע, איז ווען א זאך וואס איז געטראפן למשל אין צען וואס גייט טרעפן אין צען יאר פון היינט איז נישטא דער התחלקות פון פופצן יאר איז כאילו ס'האט שוין געטראפן, האט ער געשריבן צו זיין שוואגער א זאך וואס וועט טרעפן שפעטער אז ס'האט געטראפן שוין די זאך. איז דאס די פשט? א דוגמא לדבר, ער האט געווען, ער האט נישט געלעבט אין דער התחלקות, ער האט געלעבט דא למטה, אבער נישט געהאט דער העלם והסתר, די התחלקות, די הגבלה פון זמן ומקום ווי עס איז דא דא פאראן. בשעת מיר זאגן אז די נשמה, אז די תורה און מצוות זאל זענען עולה למעלה מיינט צו וועלכע דרגה זענען זיי שייך, זענען זיי שייך צו עולם המעשה, וואס בטבע הדברים מען טוט דאך א דבר גשמי, איז ער דאך שייך צו עולם העשייה הגשמי, אדער איז זיין עולה למעלה צו העכערע עולמות. דורך דעם אז זיי זיינען עולה צו העכערע עולמות, איז דורך דעם קען נתגלה ווערן דער אור אלוקי שבהם, און דעם פאראן אסאך אופנים אסאך דרגות, דאס האט דער אלטער רבי באריכות גדולה אין פרק ל"ט און פרק מ' אין תניא, שפעטער אויך אין קונטרס אחרון, די סדר פון די עליות התורה ומצוות, שטייט אין לשון למשל אז. ביי ט"ט איז קושר כתרים לקונם מתפילותיהם של ישראל, וואס איז די פשט? ער נעמט די אותיות התפילה פון די אידן און פון דעם מאכט ער זיי מעלה, ווי די מלאכים שטייט לשון הזוהר מגפפין ומנשקין להון, איינע פון די תפקידים פון די מלאכים איז אויף נעמען די אותיות התפילה פון אידן אויף זיי מזכך זיין, ווייל אמאל קומען זיי למעלה, איז דער פריערדיגער רבי מאריך אין דעם באריכות, אז אמאל א איד רעדט אותיות אז ער דאווענט אבער עס פעלט די חיות אין דעם, במילא איז אביסל שמוציג, דארף מען דאס אפרייניגן דעם דאסט, איז די מלאכים וואס זיי רייניגן, זיי רייניגן דאס, און זיי זענען דאס מזכך אין פארשידענע אופנים ווי ממילא דורך דעם קען ווערן כתרים, קושר זיין כתרים לקונו פון די אותיות התפילה. און דאס איז דער מושג פון וואס מיר זאגן אז תורה און מצוות זיינען דארפן זיין פרחי לעילא. ווי זענען זיי פרחי לעילא? דאס איז דורך דורך די אהבה ויראה פון א איד. דער אהבה ויראה וואס גיט אריין דער חיות אין דער מעשה גשמי, אז דער מעשה גשמי זאל זיין נישט נאר גלאט אזוי א טרוקענע מעשה, נאר דער מעשה גשמי זאל זיין פארבונדן מיט א חיות, איז דאס גיט דער חיות אין די מעשה די נשמה, גיט אריין די נשמה אין דער מצוה, ער זאל זיין פארבונדן, נישט זאל פארבלייבן נישט נאר למטה אין עולם העשייה הגשמי, נאר קען עולה זיין למעלה. בלשון אלטן רבי'ן נאר צוריק צו אונזער פרק, אז דאס רופט זיך אן מוחין וחיות וגדפין לפרחא לעילא. זאגט א מעשה פון די בעל שם טוב, אמאל געווען אין א געוויסן שטאט, איז אריינגעגאנגען אין א שול, און ער האט געזאגט אז דער שול איז פול מיט אותיות התפילה. וואס איז די פשט? האט ער מסביר געוועזן, ווייל היות אז. דורך נאר דורך אהבה ויראה קענען די אותיות התפילה עולה זיין למעלה, אין דער שול האבן אידן געדאווענט אן אהבת השם, איז במילא איז די אות נישט עולה געווען למעלה און זיי געבליבן דא למטה, איז די שול איז פול מיט אותיות התפילה, ער האט געמיינט לגריעותא נישט למעליותא. יעצט אז מיר פארשטיין דעם כללות הענין, לאמיר צוריק גיין צו דעם פרק. דא קומט א כלל גדול, דער אלטער רבי זאגט דעם לשון ויתר על כן, דער כלל איז זייער וויכטיג און ס'איז זייער נוגע לפועל. אז מיר ווילן וויסן וואס פאר א אופן פון אהבת השם דארף זיין כדי צו מעלה זיין די תורה ומצוות למעלה, פריך לעילא. ס'דא אסאך דרגות פון אהבת השם. בפשטות, אז מען רעדט וועגן א חיות אין מעשה המצוה, טון די מעשה המצוה נישט טרוקענערהייט, טון די פלאקערן הארץ קלאפן, פלאקערן אהבה, פילן פילן אהבה גלויה, יעמאלט איז דא א חיות אין די מעשה, נישט קיין טרוקענע מעשה. בשעת אבער מען רעדט וועגן אזא איד א בינוני וואס ער איז נישט מסוגל צוקומען צו אהבה בהתגלות הלב, די אהבה איז פארבליבן נאר אין מח אדער בתעלומות ליבו, און כתוצאה מכך האט ער געטון די מצוה, פרעגט זיך א שאלה וואו איז די חיות אין די מעשה המצוה? וואו איז די חיות אין מעשה המצוה? פעלט דאך דעם חיות! און וויבאלד ס'פעלט דעם חיות, ווי קען אזא מעשה המצוה עולה זיין למעלה? און דאס איז דער כלל גדול פונעם אלטן רבי'ן, דער צווייטער כלל אין דעם פרק פון א בינוני, אז אפילו ער איז נישט מסוגל צוקומען, און נאכאמאל מ'דארף דא מדגיש זיין, מ'וועט זען שפעטער אין די הגהה, ס'איז נישט די פשט פונקט ער האט נישט געהאט קיין צייט, ער איז נישט צוגעקומען צו אהבה גלויה, ער איז נישט מסוגל. מצד זיין מצב הדרגת הנשמה איז ער נישט מסוגל צוקומען צו אהבה בהתגלות הלב, איז דאס גענוג ער זאל פאררעכנט ווערן אז ער האט א חיות אין מעשה המצוה, קען דער מצוה עולה זיין למעלה. לשון פון אלטן רבי'ן אינעווייניג, הרי תבונה זו מתלבשת במעשה דיבור ומחשבת התורה ומצוותיה, להיות להם בחינת מוחין וחיות וגדפין לפרחא לעילא, כאילו עסק בהם בדחילו ורחימו ממש אשר בהתגלות ליבו. וואס מיינט די התגלות ליבו? טייטשט די אלטע רבי אפ בחפיצה וחשיקה ותשוקה מורגשת בליבו ונפשו הצמאה להוויה מפני רשפי אש אהבתו שבליבו כנ"ל, כאטש ער האט טאקע נישט, עס פלאקערט נישט קיין אהבה ביי אים, אבער עס ווערט פאררעכנט כאילו אז יא. לאמיר זיך אפשטעלן נאך אפאר מינוט אביסל ארומרעדן דער חידוש שבדבר, וואס וויל ער זאגן מיט דעם? מ'האט פאררעכנט וואס איז כאילו. לאמיר פאר אפאר מינוט נאכאמאל אביסל בעסער פארשטיין וואס מיינט דאס א חיות אין מעשה המצוה. מיר זעען במוחש בשעת א איד, א מענטש, איך זאג בגשמיות, איך רעד צו מיינער א חבר, איך קען רעדן בלית ברירה, איך דארף אים עפעס פרעגן א שאלה, נישט איך האב א, נישט איך האב עפעס א קשר מיט אים, נישט איך האב א אהבה צו אים, נישט איך האב עפעס א נאנטקייט, איך דארף עפעס מסדר זיין מיט אים, מען ווייסט וואסערע סארט דיבור דאס איז. בשעת אבער אז מען רעדט מיט א חיות, איך האב א אהבה, ס'איז דא א אהבה בלב, איך פיל א רגש כלפי אים, איז יעמאלט איז נישט סתם א דיבור בעלמא, ווי איז לשון הפסוק ונפשו יצאה בדברו, ס'הערט זיך אן, קענסט הערן ווי א מענטש רעדט אויב ער האט א קירוב צו אים אדער נישט, מ'טוט א מעשה איז דאס אן אהבה, אבי צו יוצא זיין, אויב דא אן אהבה, דאס איז אן אנדער סארט מעשה, בהידור, איז אן אנדער סארט זאך. דאס וואס איך האב בלשון אלטן רבי'ן דא אין תניא, אז די אהבה איז זיך מתלבש אין די מעשה המצוה. וואס מיינט מתלבש? דער אהבה קומט אן אין די מעשה, ס'איז אן אנדער מעשה. ס'איז נישט די פשט די אהבה איז א אהבה בלב, און איך טו, ס'איז א סיבה וואס ברענגט צו א מעשה. ס'איז נישט נאר א סיבה אויף צו ברענגען די מעשה. דער אהבה קומט אן און זיך מתלבש אין די מעשה, ס'איז נרגש, ס'איז אן אנדער סארט פון מעשה. ס'איז א אמת'דיגע מעשה, א חיות'דיגע מעשה, א הידור'דיגע מעשה, ס'איז אן אנדער אנדער גדר. בדרך כלל, כדי אז זאל זיך אנהערן אין די מעשה, אין די מעשה גופא, א חיות, דארף זיין אהבה בהתגלות הלב. און דא איז דער מורא'דיגער חידוש, אז אפילו ער האט נישט קיין אהבה בהתגלות, ווערט דאס פאררעכנט כאילו ער האט אהבה בהתגלות הלב, איז דער אהבה שטעלט זיך צו צו דער מעשה המצוה, כאילו ער וואלט געהאט אהבה בהתגלות, איז דער אהבה וואס טאקע נישט בהתגלות נאר בתעלומות ווערט פאררעכנט ווי א לעבעדיגע מצוה, תבונה זו מתלבשת אין דער מעשה דיבור ומחשבה. פארוואס? זאגט דער אלטער רבי, הואיל ותבונה זו שבמוחו ותעלומות ליבו, וואס איז טאקע די סיבה אויף דעם? ווייל דער התבוננות היא המביאתו לעסוק בהם, ולולא שהיה מתבונן בתבונה זו לא היה עוסק בהם כלל אלא בצרכי גופו לבד. ס'רעדט זיך נישט דא, איך וואלט סיי ווי סיי געטון די מעשה, איך טו איך אצל אנשים מלומדה, איך טו, ניין, ווען איך האב נישט די אהבה טו איך נישט, הערט זיך אן אין דער אין דער מעשה, פארוואס טוסטו? זאגט דער רבי, און נאך מערער, וגם אם הוא מתמיד בלימודו בטבעו, אף על פי כן אוהב את גופו יותר בטבעו, א מענטש איז נענטער צו זיין גוף, במילא ער זאל לערנען תורה מוז ער האבן אהבת השם, און דערפאר וויבאלד אז דאס איז די סיבה וואס האט צוגעבראכט צו דער צו דער מעשה דיבור ומחשבה, ווערט דאס פאררעכנט כאילו האט אהבה בהתגלות הלב. וזה רמזו רז"ל באומרם מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. און דא איז דער אלטער רבי מסביר א ביאור נפלא אין דער מאמר רז"ל וואס מיינט מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אז מען לערנט בפשטות וואס מיינט עס? אפילו א מענטש האט נישט געטון, נאר ער האט געטראכט אז ער זאל אז ער וועט טון, באקומט ער א שכר כאילו ער האט געטון. אויב אזוי זאגט דער אלטער רבי והוה ליה למימר מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. ניין. אלא הענין וואס רעדט מען דא? מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, וואס מיינט מצרפה? צירוף, וואס מיינט צירוף? ס'האט יא געטון, ס'איז דא די מעשה און ס'איז דא די מחשבה, אלא מה ס'איז נישטא קיין צירוף פון די מחשבה און די מעשה, דער אייבערשטער דארף צושטעלן די מחשבה צו די מעשה, דאס רעדט מען. דער אלטער רבי מסביר. כי דחילו ורחימו שבהתגלות ליבו הם המתלבשים במעשה המצוות להחיותם לפרחה לעילא, פארוואס? כי הלב הוא גם כן חומרי כשאר איברים שהם כלי המעשה, אלא שהוא פנימי וחיות להם, באלד מסביר זיין, ולכן יכול להתלבש בהם להיות להם גדפין להעלות, לאמיר זען נאך צוויי שורות, אך הדחילו ורחימו שבתבונת מוחו ותעלומות ליבו הנ"ל, גבו דרכיהם למעלה מעלה מבחינת המעשה. לאמיר זיך אפשטעלן דא אפאר מינוט. צו פארשטיין וואס אלטער רבי זאגט דא, לאמיר נאכאמאל איבעררעדן וואס מיר פריער געזאגט, וואס מיינט די מושג פון התלבשות? פאראן וואס מען זאגט א סיבה, און פאראן וואס מ'זאגט התלבשות. בפשטות, וואס מיינט התלבשות? למשל א רב און א תלמיד, ס'איז נישט נאר דער רב זיצט במקומו, זיצט אין זיין ארט, ער לערנט, איך לערן א סוגיא אין גמרא, און דער תלמיד זיצט און ער קוקט אויף מיר און ער, עס גייט אריין אין אים די גמרא, ווייל איך לערן איז ער גייט אריין די גמרא ביי אים אין קאפ, ניין, דער רב מוז זיך צוטראגן, ער מוז זיין בהתלבשות, ער קען נישט בלייבן בדרגתו, ער מוז זיך צושטעלן, צוטראגן, זיך מיט א קירוב צו דעם תלמיד כדי ער זאל קענען פארשטיין, און דאס זאל זיין מוז ער זיך צושטעלן צו זיין אופן הלימוד און זיין דרגת הלימוד און צו זיין אופן הלימוד כדי אז דער תלמיד זאל קענען אויפנעמען וואס דער רב זאגט אים. אויב דער רב וועט בלייבן במקומו און ער וועט לערנען, דאס האט נישט, עס איז צו הויך, עס קען זיך נישט צושטעלן צו דעם, וועט דער תלמיד גארנישט האבן פון דעם, איז דאס נישט אופן פון התלבשות, קען דער תלמיד נישט נעמען פון דעם קיין שכל. כדי עס זאל זיין א ענין פון התלבשות, וואס מיינט אז א העכערער מדריגה קומט אן אין א נידעריגערע מדריגה, מוז דער העכערער דרגה זיין האבן א שייכות צו דעם נידעריגן דרגה, קען דער עליון זיך צושטעלן. אויב ער האט קיין שייכות נישט מיט אים, קען דער עליון נישט צושטעלן זיך צו דעם תחתון. מעשה איז א דבר גשמי. און מיר ווילן דא אריינגעבן א חיות רוחני אין א מעשה גשמי. און פארוואס ווילן מיר אריינגעבן א מעשה חיות רוחני א מעשה גשמי כדי אז די מעשה גשמי זאל זיין פרחא לעילא? זאגט דער אלטער רבי, כדי אז א חיות רוחני זאל זיך קענען אריינשטעלן, נתלבש ווערן אין א מעשה גשמי, ער זאל זיין נרגש, ער זאל זיך אננערן אין דעם מעשה גשמי דעם חיות רוחני, מוז די חיות רוחני האבן עטוואס אן ערך צו דעם מעשה גשמי, און דאס איז א הארץ. זהו גדרו של הלב. וואס איז דער לב? פון איין זייט זאגן מיר, אין דער לב געפינט זיך א חיות, מידות שבלב, וואס איז דאס? מידות שבלב איז א ענין רוחני. אבער מצד שני וואס איז דער לב? דער לב איז דאך א חומרי. דער לב איז אן אבר, פונקט ווי אלע איברים. און מצד אחד דער לב א אבר פונקט ווי אלע איברים. און בשעת ס'האט אהבה מורגשת ווי די הארץ קלאפט, און מ'קען דאס פילן ווי די הארץ קלאפט, און יעמאלט היות און אין דער לב וואס ער איז א חומרי כשאר איברים, געפינט זיך דא א אהבה א חיות רוחני, איז קען אט דער חיות צושטעלן זיך צו די מעשה המצוה, איז דא אן ערך פון דער חיות צו די מעשה. במה דברים אמורים, דאס איז אהבה בהתגלות הלב. וויבאלד ס'איז אהבה בהתגלות, די הארץ קלאפט דא, האט זיך דער אהבה אריינגעשטעלט אין א לב חומרי, במילא קען דער חיות רוחני צושטעלן זיך צו די מעשה גשמי. בשעת אבער מען רעדט א אהבה וואס איז מער נישט בתעלומות ליבו, אדער ווי ער זאגט דא בתבונות מוחו, וואס איז א מח? א מח איז נישט אזא חומרי ווי אנדערע איברים, א מח איז גאר איז צו איידל, א מח איז פון די גאר איידעלע איברים, איז די מח מובדל פון אנדערע איברים, איז די מח מובדל פון דעם ענין המעשה. על דרך זה תעלומות הלב, אז דער אהבה איז אנגעקומען אין דעם הארץ, ס'איז דא א געוויסער הסכם בלב, אבער נישט נרגש בהתגלות הלב, איז יעמאלט די פשט אז דער אהבה איז נישט פארבונדן מיט די חומריות הלב, איז ער געבליבן צו איידל, ער האט נישט קיין שייכות מיט קיין דבר גשמי, און אז ער האט נישט קיין שייכות מיט קיין דבר גשמי, קען זיך אזא אהבה נישט צושטעלן צו א מעשה גשמי, צו א מעשה גשמי פון א מעשה המצוה. דאס זאגט דער אלטער רבי דא. מען רעדט נישט א איד האט נישט געטאן קיין מצוה, ער האט געטאן א מצוה, און ער האט אויך א געוויסן מאס פון אהבה, אבער נישטא קיין צירוף. מצד דער מעלה, מצד דער הבדלה פון דער אהבה, מצד דער הבדלת השכל, מצד דער הבדלת ההתבוננות, שטעלט זיך דער שכל נישט צו צו די מעשה. מ'זעט דאס במוחש, אלע ווייסן דאס, מ'קען טראכטן, אלע פון אונז, מ'קען טראכטן געוויסע זאכן, מ'פארשטייט געוויסע זאכן, נו, גיי טו. שכל נישט מחייב, שכל איז כולו איז רוחני. אז מען האט א תשוקה, יעמאלט גייט מען און מען טוט. שכל איז קר, שכל בלייבט קאלט. פעלט דא די צירוף הדברים. זאגן די חזל, מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה. כאטש ס'פעלט טאקע דער מצרפה, אבער היות סוף כל סוף דער מחשבה האט צוגעבראכט די מעשה, און די סיבת המעשה איז דער אייבערשטער מצרף. לאמיר זען אינעווייניג. אך הדחילו ורחימו שבתבונות מוחו ותעלומות ליבו הנ"ל. גבהו דרכיהם למעלה מעלה מבחינת המעשה, און במילא ואי אפשר להם להתלבש בבחינת מעשה המצוות, להיות להם בחינת מוחין וחיות להעלותן לפרחא לעילא, אם לא שהקדוש ברוך הוא מצרפן ומחברן לבחינת המעשה, דאס איז א שכר, א טובה, בעסער געזאגט, א טובה גלויה פון דעם אייבערשטן, וואס ברוב חסדו שטעלט דער אייבערשטער צו דער אהבה צו דער מעשה, כאילו ער וואלט געהאט אהבה בהתגלות הלב. והן נקראות בשם מחשבה טובה, כי אין הדחילו ורחימו ממש בהתגלות ליבו, כי אם בתבונות מוחו ותעלומות ליבו כנ"ל. לאמיר זיך אפשטעלן דא, לערנען די צוויי הגהות, אביסל קבלה'דיגע אותיות, נישט מאריך זיין אין דעם. אנהייבן דעם ערשטן הגהה. דער אלטער רבי אין די ביידע הגהות איז. איז מסביר דעם פנימיות הענין פארוואס טאקע מיר רעדן דא, איז אפשר פריער מסכם פאר מען גייט צו צו די הגהה, פריער מסכם זיין איז וואס איז דער כלל גדול. כלל גדול איז וכאמור דער המשך צו דעם ערשטן כלל. ווען דער אהבה פון א בינוני דאס איז דער מטרה, גוט, דארף ער האבן אהבה, דארף ער האבן, מאנט זיך ביי אים דער העכסטע דרגה פון אהבה וואס קען זיין. היות דער אהבה איז מער נישט ווי אן אמצעי אים ברענגען אויף קיום התורה ומצוות, אים ברענגען אויף סור מרע ועשה טוב באופן וואס ער איז שולט על הטבע, מאה פעמים ואחד, איז דער אהבה מער נישט ווי אן אמצעי. און במילא איז דא נישט אזויפיל נוגע וואס פאר א אהבה ער האט, דער עיקר איז דער אהבה האט אים צוגעבראכט, דאס איז גענוג. דער לשון אלטן רבי'ן אין זיין מאמר, בכלל איז באוואוסט אז ווען דער אלטער רבי האט געשריבן דעם תניא, איז דעם זעלבן זמן ער האט געשריבן דעם תניא, האט ער יעמאלט אויכעט, דאס איז געוועזן אין די תקופה פון פאר פאר די מעשה פון דעם אלטן רעבן איז פלעגט ער זאגן מאמרים און מאמרים קצרים, ווי אלע ווייסן די פאר די מעשה פון אלטן רעבן זענען מאמרים געווען קורצערע מאמרים, וואס ער אין די מאמרים האט ער האט ער ווי זאל איך זאגן ער איז יעמאלט געווען עסוק אין דעם תניא, געשריבן דעם תניא, זענען די מאמרים אויך געווען אסאך מאל מיוסד אויף די עניינים אין תניא וואס ער האט געשריבן אין יענע זמן, ארומגערעדט מיט מער ביאור די סוגיות וואס ער האט געשריבן אין תניא. איז דא פון אלטן רבי'ן אין מאמרי אדמו"ר הזקן א גאנצער אריכות אויף דעם פרק תניא, און ער גיבט ער זאגט א שארפן ווארט, זאגט א בינוני ער דארף אפילו נישט זוכן א אהבה בהתגברות, ער דארף אפילו נישט קריכן אזוי הויך, ער דארף אפילו נישט זוכן אויף האבן א אהבה בהתגלות אליין, ס'איז נישט זיין דרגה, נישט זיין ענין, ס'איז נישט זיין דרגה, ער האלט נישט דארט, א צדיק האלט דארט, א בינוני זיין עיקר הדגשה איז אויף סור מרע ועשה טוב, דאס דארף ער טון. און דאס איז דער אהבה וואס צוברענגט צו דעם, איז דאס א סימן אז דאס דארף ער האבן, ער דארף נישט קריכן העכער. פארוואס טאקע קען מען נישט צוקומען? דאס איז דער כלל גדול, דאס איז זייער נוגע צו אונז, ווייל האבן א אהבה בהתגלות הלב, דאס איז גאר א שווערע עבודה. מח, טראכטן, דאס קען מען פארשטיין, מען קען פארשטיין, טראכטן קען מען טראכטן, אבער אז עס זאל צוברענגען צו אהבה, מיר האבן דאך א לב האבן, ווי לשון איז. מ'האט אמאל געפרעגט דעם אלטן רעבן אז. ווי איז דאס אז מ'איז מתבונן אין עניינים אין חסידות און מ'זעט עפעס די פעולה בלב, האט דער אלטער רבי געזאגט, ס'איז דא א פסוק, איינע פון די נבואות לעתיד לבוא, איינע פון די יעודים לעתיד לבוא, והסירותי לב האבן מבשרכם ונתתי לכם לב בשר, דאס וועט זיין ערשט לעתיד לבוא, ביז לעתיד לבוא וועט מען א לב האבן, איז מילא זייער קען זייער שווער נתעורר ווערן, דארף מען אף על פי כן וויסן, אבער על כל פנים טראכטן דאס. דאס קען מען יעצט אויכעט, און צוקומען צו א הסכמה בלב אז די טראכטן זאל זאל צוברענגען דעם מענטש צו א געוויסן הסכם אז ער אז ער פילט זיך גוט מיט דעם, עס איז נישט בעל כרחו חס ושלום, דאס קען ער יא, און דאס דארף ער טון. אבער אין די הגהות איז אלטער רבי מסביר די סיבה פנימית אויף דעם, פארוואס טאקע קען דער איד נישט צוקומען צו אהבה בהתגלות הלב. לאמיר זען דעם ערשטן הגהה. והסיבה לזה, זאגט דער אלטער רבי, היא מפני היות המוחין שלו ונפש רוח נשמה שלו בבחינת עיבור והעלם תוך התבונה ולא מבחינת לידה והתגלות כידוע ליודעי חן, וואס חן מיינט חכמה נסתרה, געמיינט מקובלים, ארומרעדן דעם ענין פשוט פירוש המילות. מיר האבן שוין געלערנט אין תניא פרק ג' אז דאס וואס איז דא ביי א נשמה עשר כוחות איז כנגד די עשר ספירות עליונות, איז די אלע זאכן וואס מיר זעען, די אלע מצבים וואס מיר זעען אין עשר כוחות הנפש, זענען דא די זעלבע עניינים למעלה אין עשר ספירות. און די סדר השתלשלות פון עשר ספירות הייבט זיך אן חכמה, בינה, דעת, נאכדעם חסד גבורה תפארת, מידות. מיר ווייסן אויכעט אז די מידות הייבן זיך נישט אן נאר אין עולם המידות, די מידות זענען פאראן פריער ווי זיי זענען כלול אין דעם שכל, פונקט ווי ביי א מענטש איז דא די מידות, איז דא א מענטש טראכט אן ענין, און דערנאך ווערט ביי אים אין שכל א געוויסע נטייה צו דעם, וואס מען רופט עס אן די מידות שבשכל, דערנאך ווערן זיי נתגלה, און אזוי איז למעלה אויכעט, איז דא חבד, און ס'איז דא ווי די מידות זענען כלול וואס רופט זיך אן אין קבלה בבחינת עיבור, בבחינת עיבור, דאס הייסט אזוי ווי א עובר במעי אמו ער איז נאכנישט נתגלה געווארן, און דערנאך ווערן די מידות נתגלה. איז דא נשמות וואס שרש נשמתם זענען פון די מידות למעלה ווי זיי שטייען שוין בהתגלות. ס'דא אזעלכע נשמות וואס שרש נשמתם איז נישט פון די מידות ווי זיי שטייען בהתגלות, נאר פון די מידות ווי זיי שטייען בהעלם, וואס רופט זיך אן אין קבלה בבחינת עיבור, תוך התבונה, נאך אלץ אין חבד, איז די נשמות וואס קומען פון יענע מדריגה, ווען זיי קומען למטה, היות זיי קומען פון א דרגה וואו די מידות זענען בהעלם, כן זענען זיי אויך נישט מסוגל אויף ארויסברענגען מידות בהתגלות. דאס זאגט אלץ למשל אינעווייניג, והסיבה לזה, וואס? פרעגט זייער א גוטע קשיא, פאר מיר וועלן נישט יעצט מאריך זיין, פרעגט א גוטע שאלה, אפשר קומענדיגע וואך, א גוטע שאלה, דער ענין רעדט זיך אין אנדערע ערטער אין חסידות, ניין, ס'איז נישט קיין גרעסערע מדריגה. אבער דאס איז שוין א, דאס מאנט שוין א ביאור לעצמו, יא, זייער א שטארקער הערה. והסיבה לזה היא מפני היות המוחין שלו ונר"ן שלו בבחינת עיבור והעלם תוך התבונה, ער קומט פון א דרגה פון עיבור, ולא מבחינת לידה והתגלות כידוע ליודעי חן. לאמיר צוגיין צו די קומענדיגע הגהה וואס קומט בהמשך צו דעם. מיר זעהן דער אלטער רבי באנוצט זיך דעם גאנצן פרק דא מיט דעם לשון תבונה. מ'איז איינגעוואוינט פון תניא פרק ג' לחכמה און מיט בינה, וואס מיינט תבונה? זאגט דער אלטער רבי אזוי, וכמו שכתוב בזוהר ועץ חיים, דתבונה אותיות בן ובת, וואס מיינט בן און בת? שהן דחילו ורחימו, איז תבונה דער ענין פון וואס? פון אהבה ויראה, אבער וועלכער אהבה ויראה? כאמור לעיל, נישט אהבה ויראה ווי דאס איז בהתגלות, נאר תבונה, דאס איז דער אהבה ויראה די מידות ווי זיי זיינען כלול במוחין. יעצט דער אלטער רבי דא מסביר אין די קומענדיגע דריי שורות וואס איז די פשט אז הקדוש ברוך הוא איז מצרף די מחשבה למעשה, דאס מסביר על פי קבלה. זאגן א הקדמה קצרה ממש איין מינוט. סדר הדברים איז כאמור לעיל, ס'איז דא חבד, נאכדעם פאראן מידות, זעיר אנפין רופט זיך דאס אן, נאכדעם פאראן מלכות, נוקבא רופט זיך דאס אן אין קבלה. דאס איז מעשה, אין עבודת השם מיינט דאס, פאראן התבוננות, פאראן מידות און פאראן מעשה, מעשה המצוות איז מלכות, דיבור, דאס איז מעשה, מלכות פה, האט מען געזאגט נעכטן אין פתח אליהו. בדרך כלל די סדר הדברים איז אז כדי צוצוקומען פון מוחין צו מלכות דארף דורכגיין די מידות, איז ערשט פאראן די מוחין, די מוחין גיבן א חיות, ווערט פון זיי נתגלה מידות רופט זיך אן למעלה זעיר אנפין, און פון דעם אין מלכות. אפטייטשן דאס בנפש האדם, די התבוננות, די אהבה גלויה בלב, און דערנאך די מעשה המצוה. אמאל איז דא א סדר אז ס'איז דא א, ס'גייט בדרך קצרה, אז ס'קומט אראפ גלייך פון תבונה, גלייך פון די מוחין, נישט דורך זעיר אנפין, גלייך פון מוחין גלייך אראפ אין מלכות. דא אמאל אזא סדר אויכעט. ס'דארף נישט דורכגיין זעיר אנפין, מידות בהתגלות, נאר תבונה איז בן און בת, די מידות ווי זיי זענען כלול בתוך, כלול בחבד, קומען גלייך אראפ אין מלכות, זיי גייען איבער, זיי זענען מדלג, א דילוג איבער זעיר אנפין. וואס מיינט עס בנפש האדם? ס'איז דא אמאל וואס מחשבה מצרפה למעשה, אנשטאט דורכגיין דעם סדר הרגיל מחשבה, נאכדעם די מידות בהתגלות, און נאכדעם די מעשה, אזוי ווי למעלה קען זיין לאמיר זען אינעווייניג, ולפעמים התבונה יורדת להיות מוחין בנוקבא דזעיר אנפין, אז די תבונה קומט אראפ נישט דורך נישט דורך זעיר אנפין, נאר עס קומט גלייך אראפ אין מלכות, שהן וואס איז דאס דער ענין פון נוקבא, אותיות התורה והמצוות, מיר געלערנט דערמאנט פריער, נוקבא מלכות, דער ענין פון מעשה פון דיבור, פון פון מעשה בפועל, נישט מידות בהתגלות, איז אזוי ווי מען זעט עס אמאל דא אזא סדר, נישט אלעמאל אזוי דעם סדר, ולפעמים, די סדר הרגיל איז נישט אזוי, נאר לפעמים אזוי דער סדר, איז על דרך זה אין עבודת השם, איז אוודאי די סדר הרגיל דארף זיין אז דארף זיין אהבה בהתגלות, אבער לפעמים איז דער אייבערשטער ברוב חסדו ער טוט אונז א טובה, א מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה למעשה והמשכיל יבין. א גוטע וואך. סוף ימי התשלומין, ס'איז א נייע א נייע תקופה, אמאל דער רבי גערעדט, געווען מוצאי י"ב סיוון, די עולם זאגט מ'זאגט תחנון מארגן, יא? ווי פירט זיך דא? די עולם זאגט תחנון י"ג, י"ג זאגט מען תחנון, יא. איז גערעדט אמאל געווען מוצאי י"ב סיוון תשמ"ט, גערעדט א פייערדיגע רייד. גערעדט אז דא יעצט קען מען זען י"ג סיוון קען מען זען די השפעה פון שבועות, ביז י"ג סיוון איז מען נאך הייליג, נאך הייליג, איז מען נאך הייליג, טאקע פון ראש חודש אן הייבט זיך אן מתן תורה און נאך שבועות איז נאכנישט קיין תחנון מער תשלומין, י"ג ווערט שוין א רעגולער טאג, און א איד זעצט זיך לערנען בשקידה והתמדה אין א פשוט'ן טאג, אבער דא קען מען זען, אמאל געווען א אמאל נאך שבועות האט עימיצער געוואלט אריינגיין אויף יחידות צום פריערדיגן רבי'ן, און דער פריערדיגער ממש אפאר טעג נאך שבועות האט ער געזאגט ער איז נאכנישט ארויפגעגאנגען פון דעם בארג. איז נאך אויפן בארג, ארויפגיין פון דעם צייט אראפקומען פון די בארג, ג' סיוון קומט מען אראפ פונעם בארג, און דא זעצט זיך אן די פעולה פון מתן תורה. א גוטע וואך.